terres marins, les filles. Ah, cette croisière, c'est pile ce dont on avait besoin. Relaxation matelot. Le bateau de croisière La Licorne a été techniquement conçu pour la relaxation. Il a tout pour plaire. Un buffet de dessert à volonté, un solarium pour faire de la bronzette sur le pont et un toboggan cascade qui défie les lois de la gravité. Que les vacances commencent! Les filles, vous avez entendu? Le son apaisant des vagues de l'océan. La douce musique d'un milkshake aspiré à la paille. Le toboggan cascade qui nous appelle. Non, j'ai cru entendre les aboiements de Praline. Oh, tu l'entends aboyer au loin? C'est impossible. Elle est à l'abri dans sa cage de transport avec le reste des bagages de Lila. Pas vrai, Lila? Quoi? Je déteste quand il me manque quelque chose. Oh, il faut garder le style en vacances. Praline! Coucou mon petit toutou d'amour. Tes pleurs me fendent le cœur. Tiens, voilà un petit nonos. On doit absolument la retrouver. Mais comment? Merci d'avoir posé la question. Lila, je savais que prendre l'avion chaton avec moi serait utile. Les filles, prenons notre envol. Nous avons un toutou à sauver. Super petite. Décollage effectué. L'opération Sauvons Praline que nous avons oubliée sur la jetée malencontreusement et bien malgré nous commence maintenant. J'espère qu'il n'y aura pas de turbulence. Ne t'inquiète pas, Lila, tout se passera bien. C'est vrai, ça ne doit pas être compliqué de voler sur un bateau de croisière. Serviette de plage, on ne voit plus rien. Tiens bon, Praline, on arrive. Shani, l'avion doit rester bien droit. Lila, tiens ma sangle. Oui. Bien joué, Polly. Maintenant la vue est dégagée. Crème glacée droit devant. Attention, Polly. On est hors de danger? Je l'avais oublié celui-là, le toboggan cascade. Oh, il y aurait une autre ceinture de sécurité. Tiens le coup, Praline. On est presque arrivé. J'espère qu'elle va bien. Accrochez-vous, on va devoir atterrir d'urgence. Tu as vu? Ce n'était pas la mer à boire. C'est parti, destination Praline. On va devoir se faire pardonner. Heureusement que j'ai toujours ses friandises préférées avec moi. Polly, ce ne sera sans doute pas nécessaire. Te voilà, mon trésor. On est tellement désolé de t'avoir perdu. On dirait que toi aussi, tu as travaillé dur. Et si on prenait quelques jours de vacances? Oui, je crois qu'on le mérite bien. Que les vacances comme... Oh, attendez. Oh, vous n'auriez pas vu ma tablette? On doit faire demi-tour.